No mais vali e é bom saber mas tinda nós ali na nossa companhia tá assistindo essa transmissão de Festival Areia Grande. Bom, depois da atuação de Tony Fika no bem dar seguimento a nosso pequeno conversa, enquanto que o outro artista está prepara para subir palco. Não tem Lili, Tony Fika, Tony Fika, tudo bom? Tudo direito, é bom. Modi que foi a torna subir palco de Areia Grande? Ah, foi muito bom. Já é um hábito que me ali pessoas estão a vibrar comigo, isso é muito gratificante. E o torna sentir aquele mesmo acolhimento de público, mesmo vibração. Exato, sempre, sempre. De aquele que sentiu antes. Aham, exato. Então a avaliação é positiva. O que está fazendo show? Já, está fazendo parte de casa e, epá, essa eu feliz mesmo de ali naquele grande festival ali, de fazer parte daquela organização ali, festival, então para mim é muito bom saber. Ah, ok. E recentemente lança uma música com Buguinho que sem alta, né? Ah, modo que foi o processo de criação e fazer dupla ali com música? Ah, por acaso foi suave. Eu não tinha muito, estar muito tempo para preparar aquele trabalho ali e não trabalhar ali junto nas calmas, tem que ficar de jeito que não queria nada. Foi um grande prazer trabalhar com o Buguinho. E, e modo que você está a ser feedback de público? O feedback, graças a Deus, está positivo, está muito bom mesmo. Está positivo. Pois é que o público por espera de bolsa novos trabalhos para frente, avança um pouquinho para o público lá na casa vai estar Normalmente a gente está sempre a trabalhar, sempre a procurar algo a mais, sempre tem que estar, para já tem um compromisso com pessoas que estão bem, com, que estão seguindo, então tem que estar sempre a procurar algo para trazer sempre alguma coisa para as pessoas. Pois é. Tony fica contando como que está sendo o processo de compor música para morrer. Tem que eu puta abrange um público geral, desde crianças, pessoas idosas. Aham. Mori que tá inspira na fazer música, tudo aquele processo ali, para poder ser, eu vou ter que dar público aquele bom resultado que eu estou esperando. Qual que é o segredo? É tudo nas calmas, mas nunca tem pressa com nunca tem pressa com cria. Então deixar ele bem, para já naturalmente. Depois além disso também tem um ponto de vista, quando a gente tem um bocadinho de experiência também, não tem um ponto de vista, então está baseado naquilo que me acha me e mas tem que ser dentro de vida social. Dentro do ponto, pois é. E em relação aos shows, como é que está a gente? Graças a Deus está quase tudo tranquilo. Ainda bem. E próximo, quer saber ser? Próximo, nunca está sabendo. O que está sentindo de diferente na fase show, na estrangeiro, na Cabo Verde? Qual que está sentindo diferença? Basicamente, a diferença nunca muito tem show, né? Só que o fator casa, né? Que o fator casa aí é um grande coisa sabendo, mas está fazendo show ali na Cabo Verde, onde que nosso público maior ali que está. Para morrer, nosso público, nosso cabo-verdiano, nós show, talvez mais show que está fora, mas não está tudo espalhado. E ali na Cabo Verde, então a diferença é que é só o fator casa mesmo. Só o fator casa, pois é. Tony, dá duas palavrinhas para a pessoa lá de casa antes de não terminar a nossa conversa. Bom, pessoal, então desejo a nós tudo de bom, muita felicidade, vida com saúde, vida é só um, pessoal, não vive nas contra, menos violência, mais amor no coração, ok? Então é aquele que tem uma pessoal. Abraço, nos está junto. Pois é, que não tá vive com menos violência e mais amor, como a Tony fica falando. Tony, muito obrigado por proporcionar aquele momento, sim, e também que riba palco que pessoas, todos os fãs sabem, tá esperava e não te desejou teu sucesso, mais sucesso, né, de ir para frente. Muito bem, muito obrigado. E depois desse,